Amalawi kulingino kulingi kumabenya kumabetsera kulingi wakaya lilongwe kulingi kumzuzu mwanyeto kulingi nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goju yena panji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga wanu 25 tsiku lake ndi lachiwiri date ikhala 15 April 2025 pakatikati pa mwezi umenewu wa April ndipo ndi mwezi nambala 4 masiku ake akuyenda akumakhathera kuchitseko ulendowu ngopita ku September 16 mu studio muno ndi nzanga Vayana Chunga kwa bwanji Vayana kudziko kuno ine Patrick ndadzoka bwino wati makhala nthawi zino umakhala ndi chimwemwe nthawi zino umakhala kuti uli ndi nkhani yakukhosi koma siwe uloledwa kuti uyakhule wireless ndio ngoti koma munthu amene ndikakhala wireless koma anyway ambuye atithandize ngani yake usayakhula wireless yovuta koma aiziwa malayo masiku akubwerawa chabwino ngani zimene tikunena kuti ulendowu ngwa September 16 kwambiri 16 ndiyeno ma program ambiri panopo wireless ina iliyonse manga wireless amene amachita zimene zimafuna vanthu akukamba nkhani zimene zizachisankho panopo pa program yakulinji mwachidziwikire nkhani imene idzikula basi chifuna ngasi program imene imaonika kwambiri zimene zili pa ground so tinanena dzulo pamene timachita program yakulinji pomwe tinakambirana za anthu amene President Chakwera anga wasankhe tinanena kuti tipitiriza mawa ndiye timati ndingonena Vayana tisinapitirire kuti nachita chidwi kwambiri anandiimbira omvera kuchokera ku Rumpi amanena kuti yes akuti program imene ijayo akuti kwa nthawi yoyamba akuti anthu anasonkhana pa nyumba pawopo kubwera kusamvera program yo ndiye amandiuza kuti ma program ngati amene wawa msamayise ndi amasewera anthu anali ndi chidwi kuti amve ndipo anatsatira bwino ndipo ndikuchite ni congratulate kuti program imene ijayo mwathandiza anthu akuti kumaonika kuti nanga apita kumpoto akatenga ndani chifukwa chani akuti ndithu panali gulu pa nyumba pawo kumamvetsera program ya dzulo. That was the only time that happened and I really don't understand why. Wow. Yeah, kama tikamanena kuti wireless at times ili ponse takhala tukumayika ma transmitter malo siyana and panopo we can argue kunena kuti every district we are present also ndife media house imene sitifuna utenga mbali tukudziwa ena matha kutipanga makaka ndizofuna zimenezo you can please everybody ife sindalama kuti aliyese atikonde koma timayesesa ndithu kunena kuti tiziona mbali zonse andifanya chimenecho anthu anayamba kukhulupirira wireless imeneyi komanso nkumayimvera ndi akafuna kuti asate mwachidwi zimene zikuchitika mdziko muno amazitu ma program ake ndi awa ndipo imodzi mwa iyo tinanena dzulo kuti ayi kodi President Chakwera akhoza kusankha ndani wotsatira wake anthu nkhani imeneyi anayikonda ndi tikudziwa kuti leronso akhala kumvetsera chifukwa tikukamba nkhani yofananirako tulero tukamba za Professor Arthur Peter Mutharika ngani ndiyonena kuti awiriwa Dr. Laz ndi Professor Mutharika ndi awiri amene akuti ali kutsogolo kwambiri kwa gulu anthu enawa adzajoina mwina ma alliance koma kutsogoloko tifune tisafune kula awiri amene wawa ndi amene wa Professor Mutharika komatu izizi tisanene kuti that is official because wina akuzokhala swalipo ali kutsogolo komwe I don't know ndi awiri odi basi titero in the name of fairness in the spirit of fairness tukumanena zipani zonsezi MCP, DPP, UTM, DP, PDP onse tukuwachula Petra koma tikatengera chiwerengero cha phungu mnyumba ya malamulo zipani zimene zili more represented in parliament mona kuti ndi chipani cha
MCP followed by chipani cha DPP. So pano ndalezi zimaendera manambala mama kaza ku nyumba ya malamulo. Exactly, it's about numbers. Kuchuluka kwa. It's about numbers. So tukumatengera kwambiri basis yathu pa masamu amenewo kunena kuti zipani ziwiri zikulu kutengera chiwerengero chimene cha MPs in parliament. Yeah. Ndi zipani zimene. Chabwino, so nkhani imene tukamba lero ndiyonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika nawonso asankha munthu oti ayende naye pa tiketi yawoyo amene ndi running mate amene akhale wachiwiri wawo. So nkhani yake ndi imodzimodzi ngati imene timakamba ziro amene ati asankhe ulendo uno Professor Mutharika kukhala running mate amene yuyu akhala opasa chidwi kwambiri chifukwa number 1 ndi munthu amene akuyenera kuti awapatse kuthekera kopeza mavoti ochulukira. Komanso number 2 Professor Mutharikawa ndi munthu amene temu imene iyi akhala kuti ndiyomaliza chifukwa choti anaseva kale temu ina imodzi. So munthu amene yunso kunena kwina amuyika pa platform ina yake yokuti kuzabwera 2030 ayi nditu anthu azalimbana naye chifukwa akhala kuti atati awina amutenga kukhala running mate Mutharika ndi kuwina. Munthu amene yuyu akhala kuti ali exposed to a very very advantaged position yokhala vice president wa dziko lino going forward zake zikuzokhala zizathaso kuyera kutsogoloku. Ndiye for that as just one of the reasons ndi chimene chikupereka chidwi. Komanso kumbali ya Mutharikawa funso ndombanena kuti kodi iwo asankha katikati mwa chipani chawo cha DPP zingatheke kapena iwo wande akuyenera kuti flat out apeze munthu ochokera kunja kwa chipani ndi kumbweresa imene ili alliance tsopano ndi cholinga chokuti agwire mavoti ambiri. So pali mafunso ambiri apapa wayana. Yeah, koma koyamba again the spirit of fairness made nachitira zolo ndi Congress. Yeah. Tichita concentrate within chipani icho. Party. Yes. Party meneyo then party imene ya alliance possibility alliance. Okay. Tikaona chigawo cha kumpoto ndifuna ndingolunjika nayo nkhani. Mu chigawo cha kumpoto anthu amene amatchulidwa kwambiri ku DPP ndi anthu ngati achina Japi Mhango amene ndi vice president Potoko. Yes. Anthu otchuka kumene ku DPP ndachina Mzomera Ngwira. Anthu otchuka kumpoto ndachina Mhango aloya aja ana lawyer at DPP for quite some time kuma nakagwa ku parliament ku convention remember. So muona kuti even maina onse ndichule hapa they are not the most prominent of names. No nakasena ndamene mwito mumanena Charles Mhango. Charles Mhango. So Charles Mhango Japi Mhango. So muona kuti they are not necessarily kumpoto kuti anthu you can consider them anthu achikoka per se. You can't really say that. So muona kunena kuti kumpoto maybe they may not necessarily have a charismatic leader mene mwina Congress ali ndi ma leaders kumpotoko. But when you go ku Central Region muona kuti pakatipa taona ndithu anthu awiri atatu amene atumphukira ndikumaoneka nkumathamanga on the ground so much pakati. Yes, chigawo cha pakati. Chabwino. Mmodzi wa iwo that you cannot ignore na Gangata. Alfred Gangata, yes. Vice President. Now alipo anthu ena amene akumachita debate kuti kwa munthu uyitu ukhala ngati substance pena ndipena in terms of prominence, in terms of kupanga campaign kulowelera chigawo Central Region, you cannot fault Gangata ma effort awo ayesesa ndipo akuyesesa amuthandiza chipani. Ma meetings amene akumachitika kumene kwawo makanga kuti at presidential level koma ili vice president. Yes. Ali chikokacho ndiye chikuoneka kuti chilipo for whatever reason I don't know. Yes. Then muona kuti kuchigawo chakumwera anthu a DPP kuli maybe more choices. Maina alipo ochulukirapo koma challenge ndiyo mweyo yonena kuti chifukwa kuti a president Mutharikawo amachokera ku Southern Region. Exactly. Kuti ndatenga munthu winanso from the same region imene umakhala challenge. Koma otherwise muona kuti anthu ake mmene muja muli anthu ngati achina Mwanamveka amene akhala kuthandiza kuyendesa nkhani ya chuma maboma onse a DPP
kuli anthu ngati Amsaka amene also he's a lawyer by the way kumakhala munthu mmodzi onena kuti ali ndi experience yoyendesa boma you know he's been to ku Capitol Hill ndi dzina limodzi limene lili pamwamba kwambiri kumwera kuno exactly and people respect him in terms of kuyendesa zinthu and understanding into substance ilimonso so muona ndithu kuti maina kwambiri mwina akhala ngati amenewa however paliso anthu ena amene akuthamanga we should acknowledge in the spirit of fairness aliponso anthu ena amene akuthamanga on the ground ku DPP amene akuthandiza kutukula chipani ma grassroots for example a youth director panopo achisale ndi munthu mmodzi amene akuthamanga. Now I wouldn't think of him as a running mate koma tifuna kupanga acknowledge kuti ni munthu mmodzi amene wakhala kuthamanga pa campaign chabwino pale Amkhito amene secretary general nawonso akhala akuthamanga kaya anthu anena kuti akumala kuisa pakati pa Noah ndiona kuti kumakhala ndionati he's trying he's on the ground so timafuna kungopanga acknowledge timafuna kungopanga acknowledge anthu amene akuoneka akumatumphukira kumathamanga so koma mukaonesesa muona kuti it is easier for DPP kupanga mgwirizano ndi zipani zosusa kusiyana ndi MCP kupanga mgwirizano chifukwa cha experience ya mgwirizano coalition ya oyosana mgwirizano kwa Tonse Alliance MCP zipani za opposition zikaona mene Congress inakhalira ndi zipani zina za Tonse anena kuti ayende woka the only option ndi kuyenda ndi DPP so zipani zosusa so ndekuti DPP yo singalole kuti iyo ndimene ikakhala running mate chifukwa ndi chipani chimene chikuzoona chili ma MPs ochuluka chizoona kuti icho ndi chipani chachikulu ndekuti presidential candidate akhala Arthur Peter Mutharika koma suno wachiwiri wawo atochoka chipani china koma chipani icho nchiti pamene pali guleso pamene zipanizo ndezilipo ndizimene tikunenazo za ndetili ndi atupere muluzi UDF Daliso Kabambe UTM Afodi Enoch Chihana front yake ikhala imene yoyo ndiye kuli PP amai which is doubtful kodi mbunduza kuti a former president amene akhala also vice president kena akakhale vice president for the second time I doubt. I know that one is very, very doubtful. Actually, so to amaiwa akumaoneka ngati kuti akuti ndi amene mwina kapena angagwirizane ndi ujeni LMC. Kuti kapena mwina kuti achapita kuti wazakhale ngati na Lonimita izozo nzoteka ngasi ose my president akha so no one has to lead so it's very strange anyway so my options in my odds very very small marginal koma kwambiri mwina chipani ngati cha Afford chakhala chikumaonesa I wouldn't say so much of UTM chifukwa akabambe akhala kumabwera kuonekera kumanena kuti wafuna kuimaoka in fact this one manvesta so speech ina amanena kuti tidapanga mistakes tufuna kubwereza so mistake yomweyo yoti tinakalowa mwa Tonse Alliance nditonse koma beru nthawi zina ndale mayankhula zinthutu tsopano tiyerekeze kuti chabwino akabambe wagwirizana ndi Mutharika ndi mukuona no akabambe akukhala patsogolo a Mutharika kukhala chiwiri awo ndizovutiraso so nkhani imene ipo mprogramu indi imene yoyo tilinawo mamumusana as per usual tilinawo mkulu wa zandali zimene zimaka wozitsata kwambiri Gift Sambo kuchokera ku Unima. Mwadzuka bwanji Asambo? Kunoruta zokabwino kuzomba kaya kumeneko bwana asogole PK zikuenda bwanji zili zabwino kwambiri ndithokoze kuti tili limodzi. Dr. George Chaima aliponso mprogramu iyi ndikulonjereni mwadzuka bwanji? Ine ndathokoza mwadzuka bwino kaya PK bayana komanso bwana Sambo. Moyo wabwino tikuyenera tausetazuka tikuyeneranso kukhala ndi a wonderful Nkhuche amene tinali nawo dzulo foni yawo nkangati ikuvuta koma tiyipeza. Ndiyambe ndinuyo bwana Sambo kuzomba.
nkhani ndi imene iyi Professor Ankuche. Okay, I wonderful Nkuche ndikulandireni nambala yanu ikuoneka kuti yathekanso. Mwadzuka? Ayi netu ndadzuka bwino. Ndithokozeso kuti lero tili limodzi tizikute nkhani imeneyi. Very good. Ndikuyamikireni. As usual, mmene timachitira dzulo sitikufuna kumazungulira nkhani, tikufuna kuzitchula zinthu zimene zilili masikuwa tikuyandikira tsopano ku masiku ofunikirawo. Ndiye ngati kuli kuunika tiziunika zenizeni kumachitchula chinthu ndi dzina lake fosholo ikhale fosholo. Tiyambe ndinuyo a Gift Sambo. Nkhani ndi imeneyi Professor Mutharika, one of the two front runners amene ndithu afune asafune akhala ndi running mate amene achokera mkati achokera kunja akhala kuti mukuiona bwanji nkhani Asambo? Nkhani imeneyi ideally zikanakhala zokoma kwambiri kuti DPP itasankha running mate from within. Okay. Komano political climate yake meili panopa tikamaka panga ndale za manambala zona kuti wine peze manambala then imene akambira ena DPP ndithu ena ikapezera running kunja. Okay. Cholinga kuti apange maximize ndithu amwayo ochita bwino pa chisankho chikubwerachi. Chifukwa nkhani ndiona kuti panopa southern region ndale za ku southern regions zinasintha zasiyana ndi imene anazipezera sogole wakale bakiri muuza tatenga kumene boma 1994. Okay. The whole region is dominated by UDF. Kuchokera somewhere like Ncheu kumasika kumusu kose UDF. Okay. China chipacho chimausa kunoku. Koma pakati pa kwa khangatisono kwa chitika ndituka fragmentation. I don't know when town fragmentation ya zipane. Party system ukuku ya khangati ya kala kuli zipani zambiri sopano. Taona nimene akambira alichonga una kuti kuli PP konkuno kuli chipani jana mvuma chija konkuno akuti okujaza kalibe mlandu konkuno UDF UTM ndiyena hotelo chitakumana kuti awawandizi zipani zing'ono koma aliyese ali ndi anthu bena ake akuti akumusatira. Yes please. Yeah, now ujeni DPP singapange afford luxury yo lola kuti zipani zimene zipite zikaime pazokha it will be very sizichitira bwino DPP. Apapa ndithu DPP ina ipange chilichonse ipange temu makamaka awa UTM ndi UDF. Ndiye na ati sizipani ziwiri zitatu azipange temu zikhale ku kampu ya DPP ndumapita bwino ku chisankho. Okay. Ndiye apapa ndikuona kuna kuti choice chikha chopita kunja kukatenga running mate cholinga kuti apange maximize ndithu ma chances ofuna kuwina chisankho chimene chichi. Otherwise mina akambira ena chipani chomwe chindopo chitapanga alliance DP ndio poyo panga alliance ndi zipani zambiri zani mene zikuonekera MCP. So pano zimene mukuyankhulazo zikhoza kumatsutsana ndi zimene aunena ena kunena kuti zamkati mwa chipanimo awawa Alfred Gangata amene ndi Vice President Central akuti ali ndi chikoka chachikulu kwambiri chimene chikumaoneka ndi maso. Now zisankhozi DPP zonse zipani mukuzitchulazo ndizakumwera kuno anthu wanawonso DPP afunanso inroad into the Central region imene ili very very populated so kuli mavuto ochuluka kumene nde simukuona kuti kutchuka ndi chikoka cha Gangata chikuapatsa Mutharika an obvious chance yokuti apeze munthu wa muchipani momo kuti akhale kuti iwo ali kuno uyu ali pakati and therefore mavoti akuzochuluka pakatipo. Maganizo amene undabwino atakhala kuti awa DPP apanga diru ndi zipani zinazi ngati UDF UTM ndiye na hotel upanga diru khamo limozi kwa kugwirana kuti kumabe running mate tifuna tipeze wa pa Central region watu wa DPP ngati diru menga take that will be a very big deal yabwino kwambiri. Koma mavota amene angabwesa Gangata kuja ku Central region sangapo se mavota amene anga sokoneza anthu a UDF UTM ndiye na ukuthi nawo ayime pawo zomwe anga damage anga pange ku Southern region ndiye ikulu kuposa zomwe angachite angabwerese Gangata kuchokera ku Central region. Tisayole ku Central region ku Gangata ali pakati ndithu
pamphanga ndizikuku za MCP omwe zikazikuthamanga kwambiri penepopo atengabe inde mavoti ena akatha kutenga kutapa koma mavanga tapeyo sangapose damage omwe angachita watasiya lusi awakuti ayizima paokha ena ndi enawa therefore apa mafunikabe apeze njira nakuti apange deal yona kuti zipani zomwe zili kunozi azipange temo apange mmene angapangire otherwise nzofunikira kwambiri chifukwa cha amene kunasinthira makamaka tereni ya ku Southern Region pa nkhani za ndale. So pano finally tisanapite kwa Ajaima ndi Ankhuche zimene mukulankhulazo sinde chimene ati achigwiritse ntchito a MCP pofuna kuonesesa kuti kunoko zipani zisagwirizane bwinobwino chifukwa ndiye kuti voting iwo a MCP ali ndi opportunity yoti akhoza kuigwira vote ya pa central pamene kunoko anthu agawana. Exactly, point imene that's valid kwambiri chifukwa kuti awawa ndaswa ndi apanga stress na kuti DPP ENISS ipange temu zipani zokoneka zazing'ono chifukwa zikumathamanga nazo pa ground kwambiri ndiye pamafunika ndithu aonese kuti apange njira ina yonse kuti anthu amenewa akhale ndi limodzi apange ndithu alliance yabwino kumene koko otherwise zikupereka advantage ku chipani cha MCP chomwe zikuone kuti pakati pa palibe amene akutekesa kwambiri. It's almost like aliokha choncho so DPP yena ipange china chilichonse kuti zipani zimene UTM DPP IPP apeze njira na kuti azipange ndithu azibweze pamodzi zikhale mu kampu ya DPP. Right, thank you so very much. Zomveka bayana ukuona set up unena some. Yes akuti iwo ndithu is placing emphasis on damage imene zipani zina zingathe kupanga kuno Southern Region zitakhala kuti zalekeredwa kuti zikhazime pazokha. Ndimangofuna so nene msanapite kwa Mkhuche komanso Ajaima kunena kuti tinaonapo mbuyomu Mutharika amwewa atapanga surprise everyone in this country posankha running mate outside the box. Exactly. Anthu amene sana chimulirenje anthu sana muganizire ulo pang'ono. And ena anasangalala kwambiri chimulirenje. Yes. You remember? Kuna namusankha ngati running mate. So what I'm just saying is this is the same APM. Indeed. He's capable of surprises. But this time around anagawauza kuti mkamapanga ma surprise alo chonde ndisire pomwepo. Dr. George Jaima nkhani ndi imene iyi andi nkhani ikuoneka kuti si nkhani ya masewera ndi mmene ayankhulira Asambo ndi nkhani yayikulu kwa basi zipani izizi za makamaka UTM ndi UDF ndi zipani zimene Professor Mutharika akuyenera kusamala kwambiri mmene achitire nazo hando according to Gift Sambo. Mukuti bwanji Ajaima? Ndinene kuti nkuona kwanga pambiri ya chipani cha DPP ikuonetsa kuti DPP ili ndi ndale zosintha zosiyana kwambiri mwina ndi mmene zipani zina zakhala zikuchitira makamaka pakasankhidwe ka running mate. Mbiri yake ndi mbiri yooneka ngati kuti DPP ili ndi ndale za moyo osakhala zongokhazikika ngati mmene zimakhalira nthawi zonse. Tikayang'ana mbuyo zimene anapanga Dr. Bingu wa Mutharika posankhano running mate ngati Mai Joyce Banda mmene ndale zawo zinaendera kapena ndi boma lawo zinapangitsa kuti Professor Arthur Mutharika kubwera kwawo asinthe the political dynamics za DPP pakasankhidwe ka running mate. Tinaona kuti DPP nthawi imeneyoyo sikuti malemu vice president wa dziko lino Chilima anali committed kapena tinene kuti expert
member of DPP koma tinadzapezeka kuti amusankha Malemu Chilima kukhala vice president kapena ngati running mate wa chipani cha DPP from outside the political circles. Yes, kuchokera kunja kwa ndale zodziwika ngati mwina maina wotchuka ngati mene alira Kangata tikwatchula pano ngati Kabambe Chihana Chilima sana ngati munthu wa mtundu umenewo ndiye Mutharika anatenga munthu ngati ameneyo ndikukhala running mate inazabweraso nthawi imene amakaperekano mapepa lawo kukomesa ngati president komanso running mate he surprised anadabwitsa anthu amalawi ukapeza kuti running mate kumene kuja akukapereka dzina la olemekezeka Achimulirenji kukhala ngati running mate ndiye ine nkuona ndale za DPP zikuta bwinobwino ndikuona ngati kuti mwina because ochita mislead mtundu wa Malawi kunena kuti mwina Peter Mutharika akhoza kusankha mmodzi mwa anthu amene tikuwadziwa ngati wotchuka pandale mu chipani cha DPP pofuna kutengerano history ya ndale za mu DPP komabe mwina atakhala kuti afuna atengere ngati mmene zipani zina zikuchitira kapena zimachitira kutenga munthu wamkati momwemo anayenabe kuyang'ana kuti kodi members a chipani chimene chichi amene akhoza kukhala very influential ndi ndani ndesi tingalakwitse kulankhula kuti mwina ngati pa Central Region pano ndi anthu ngati vice president iwo Agangata ali chipani cha DPP amene so akutchuka kwambiri pa nkhani ya misonkhano koma ngakhale akupangitsa misonkhano ija tisayiwale kunena kuti iwo aja sakupangitsa misonkhano imene iwokha muliso anthu ena wotchuka kale ngati mmene momo pa Central Region popano ngati mwina achisale aja komanso muli a David Kambalame mmene muli a Gadama onsewa ndi anthu onena kuti wotchuka ndithu wodziwika bwino pa ndale za mu DPP tikayang'ana kumpotoko ndiye mayina ache ndi ngati mwina achina Jack Muhango amene akuoneka kuti sanasunthike pofuna kutsogolera chipani cha DPP komano mwina ngati titati tiyang'ane kapena kuyendera maganizo ngati mmene alankhulira Gift Sambo onena kuti kutsogoloko kuli ma alliances amene akuyenera kuchitika mwinaso sikungakhale kulakwitsa kuganiza kuti mwina Professor Mutharika angafune kutengapo anthu ena amene akutchukanso kwambiri mu zipani zina ngati mmene ile UTM UDF ngati mwina Achihana ngati zipani zawo zimene zitati zalowa mu alliance mwina I think inayo opinion yanga ndi observation yanga mene ndinayo pakati pano chabwino ndikuthokozeni kwambiri Vayana akugwirizana nawe Dr. Chayima kuti the surprise element ilipo tiyang'ane that's how anabwerera Malemu Saul Chilima kulowa mundale from completely not within the political setup chimozimoziso Chimulirenji koma ndi mujayo nanenaso kuti koma pomachita za surprise izo auzeni adadiwo kuti ulendo uno be very careful ndi ma surprises amene chabwino tisinapite kwa ndafunkuche tipite ku Mzuzu Bernard Muhone uli pa line Bernard kwa chabwanji ku Mzuzu pike kuno kwa chabwino ali kumenya ndithu kaya kuplanta zabwino zonse kunoko pita pa ground timve Peter Mutharika ndi mmodzi mwa anthu amene ali patsogolo ndithu kuchisankho chimene chicha pa 16 September koma akuyenera kubwera ndi munthu kumbuyo kwawo akuti bwanji anthu pa ground chabwino atsogoleri chamba tutwe ine ndi Monson Muhone Mzuzu chabwino yankhani ndayi chimene ndikufuna ndinene jana kuti running mate ndofunikira kwambiri chifukwa ndi president amene so akhoza kuthandizira dziko china chake chidachitika kwa president tazionapo mbuyo mzinthu zokuchitika kuti the sitting president like Malemu Bingu namwalira ali pa mpando the vice president takes over ndiye akamati basa running mate akamasankha munthu running mate azisankha munthu oti ali capable oziwa ophunzira ozisata bwino ona kuti no in the event kuti china chake chachitika
pakakhale sochonena kuti what kind of vice president do we have in this country? Isakhale embarrassment to the country. So poti ya DPP zimene ndamveraso ndi zimene zinachitika like 2019 supplies zimene anazipasa iche kuti bweresera chimulirenji izozo tisaname apopo that was a big mistake imene anapanga kudziko chifukwa ndikunena kuti VP is equally a president. The president akamasankha VP aziona kuti akuzisankha it should be a replica of the president yokuti in case kuti ineyo ndaimapoteropo munthu wina amene akufanana ndine mzochitika mukagwiridwa ntchito ndi strength kutumikira Malawi ndi ndani ndi aziona zimene zozo mwa VP zija APM akunge bwanjira inapo yake APM ngati mmene ilili ma president onse ndi chisankho cha this year ndizovuta kwa ma president koma akwenerabe kuti asankhe running mate ineyo given a chance kumulangiza APM I would tell him to go for this guy machinga Msaka Bright Msaka ndi mbona kuti alinde kuthekera dziko likhoza kumulandira atsogolera ndipo zitaukhala zabwino kwambiri nano chifukwa chokuti safuna ku DPP ma president ambiri samafuna kutenga vice president oti ndozisa adamafuna azitenga puppet munthu oti wongoti yes bwana wonena kuti sangathandizeso kupanga chisankho chifukwa amaona ngati even the VP yo ndisereti kwa president which do not be the case if they are to go by of course it doesn't chifukwa ndeti kanena kuti chabwino kanena kuti Msaka amene ali able ndo ku south ndesiti mutenga tapita ku central already apo amene akukambidwa ndi Gangata are we serious kuti this Gangata guy is ready kuti tinene kuti akhoza kukhala running and in the case zimene zikunena kuti ziyang'ana beyond September 16 isango yang'ana kuti September 16 wine chisankho kumano beyond that September 16 tikunena anthu oti azathandiza kuyendesa dziko for the next 5 years komanso puse china chakiza chitika ndi munthu akhoza kukhala president inde ndi wachinyamata ali ndi cloud pula koma should we say kuti the guy ndoyenera kukhala pamene popo ali ndi zomuyenereza ngati ali nazo because already pali ma issues amene alipo kale at moment kumakambidwa akuti substance situkuziwa kuti substance Jordan is a good guy ilibe naye chifukwa koma azikhaso munthu onena kuti in the event china chakiza chitika dziko la Malawi tonse tikhoza kukhala ukondo kuti the VP should take up and lead the country ndezimene ziyang'ana ena makhaninka kuti mina IPM akumabinikira kwambiri ku page house zimene zangovuta poti imakhala nkhani ona kuti ainake usamayilandira nkhani koma if this time around ineyo maganisanga said wapasa mwayi kuti olakana ngompasa Msakayo kuti lead this party UDP kanapereka a formidable force yabwino than zimene zilipo chifukwa anthu already even I know UDP because they are divided ikafika kunkhani ya age ndi mphamvu zimene APM nazo pakali pano zikupereka mafunso kale ambiri kwa hiyo I know so tindikudziwa kumali ndi challenge yaikulu kwambiri azikompa sure mina atsogolere ine ne Christopher Kapila kususu maganizo anga ndakuti choyamba ngakhale sanasegulire campaign koma ndikuona kuti APM akuchedwa kutulukirako kunja kumapangisa kunsonkhano of course sanasegulire iwo ameke ma official campaign yes koma ndifuna ndiyankhule choti kuno kumpoto tindi Jape Mwango tiliso kuku ndi Bright Msaka magazando analo kuti kuno kumpoto sindi kukhulupira kuti ndani angatengedwe koma Bright Msaka ali bwino ndipo akhoza kuchitenga za chipani mbali ina ku nkhani ya usogolera ndikhoza kutero koma osada Gangata pa Central Region nanga sabe ebi mabwera ku Southern Region koma koma Gangata ndikuona kuti ndinene kuti koma Bright Msaka sabwino
Ai pike ndimene ankha mamuzana awiri kunopo. Apeka maganizo osiyana ndithu. Yeah, mamulumuzana amene otamva andi ayankula motambasula kwambiri ndikuthokoze kwambiri Bernard ukhanga tikuti tikakupasa ntchito kuti upeze anthu umachita osaka anthu ake. Analyst. Ndikuthokoze kwambiri ukhale ndi siku labwino Bernard. Analysis itu yozama. Analysis yeni. Yeah. Zopasa chidi. Okay, wonderful Mkuche ukuti bwanji nkhani ikusongola mene ayankhulira aitsekulira gift sambo anenapo kuti kumwera kuno Mutharika achenjere chifano ma candidate amene ali kunoko for some reason ndi makandidate iso amphamvu kwambiri kuchula za atupere muluzi ali ndi gawo lake Daliso Kabambe ali ndi anthu ake anthu amene onsewa ndi akuno so the southern vote can very well be divided imene ingakhale disadvantage kwa APM apeze njira to tame this vote into his camp going forward pomaka yangana mavote ena ku Central Region mukuti chani Ankuchi zikombo kwambiri inachoyambira ndigwirizane ndi anzanga asambo kuti tikayang'ana kumwera kuno kukhangati zipani zachulukirapo zimene zidagawanitse mavoti ndipo ona kuti zisankho timaona manambala kuti kuwasonkhanitsa pamodzi kena kupambana ndiye makamaka panopa kuli 50+1 ku chanzeru chomwe chingachitike ndikuti zipanisi zikhale pamodzi ngati alliance mano funsono kumati kodi alliance iyo ndiyotheka pamene papa ine ndikayang'ana mwa chindunji ndikuona ngati kuti ndizosatheka alliance yo chifukwa choyambirira ikamati alliance ikuyambika zimanena kuti pakhaledi chifukwa china chake chachikulu chomwe chikupangitsa ulo chikupereka basis ya alliance yo chifukwa apapa alliance kuti ipangike ikhala chabe electoral alliance kuti tungofuna tipambane zisankho chabwino komano beyond that sipatuluka chifukwa chachonena kuti mwina zinthu zasokonekera kwambiri ndiye pakufunika utsogoleri wathu pakadali panopa DPP si chipani chonena kuti chingamatulukire nkumanena kuti zinthu zasokonekera ndiye musankhe ife ndi amene titakonse chifukwa ndi chipani chomwecho chomwe zaka 5 zapitazi anthu anachivotera nkuchitulutsa mboma komanso kulakwikaso kwakukulu ndikuonera kuti ngakhale inde zinthu zasokonekera ndipo anthu pasi pa mtima akulakalaka kuti titaona kusintha koma DPP si chipani chomwe chazikonzanso anthu nkumachidalira kuti bola ichi chifukwa atsogoleri amene akuchitsogolera pano pawo ndi omwewo amene anapangisa kuti chikhale chipani chokanika zaka 5 zapitazo ndesi kuti ndi option imene anthu atha kunena kuti mwina bola titalowera ukuku so pano Ankuche mmene mukuyankhuliramo mukutanthauza kuti simukugwirizana zonena kuti APM ndi DPP ndi one of the two front runners mu chisankho cha pa September 16 mayankhulidwe anu akutsutsana ndi zimene zitu ndi ma front runners ndithu ndi ma front runners apopo ndesi ndingachotsereso MCP ndi DPP zipani zazikulu kwambiri mdziko munomu komabe angakhale zili apo tikumaona manani amene anthu akamati akuyang'ana DPP chomwe chingampangise munthu kuti akakalowa mu ballot box mujanduka chongano DPP pamene popo ndizovuta ndiye tikalowa ku alliance tiyang'ane DPP apo ndi ma options alliance amene alipo chabwino choyambirira atha kupita ngati tekeze ku afford ndicho linga chonena kuti akapeze mavoti akumpoto right koma pakadali panopa afford singainene kuti ndi chipani chomwe chingatenge mavoti kumpoto yes correct nthawi imene inapita tikati tione kwanza tu UDF apanga ku alliance ndi DPP koma sizinaende koma tikana kubweleza alliance imene kuyembekeza kuti china jani chisiza ndikuona ngati kuti sizingagwire kwanza tu UTM
IUTM ndakukhala nokulakwika nokwakukulu makamaka kumbali ya IUTM chifukwa president wawo akabambe akhala kulankhula poyera nthawi yayitali akunena kuti iwowo sakugwirizananso ndi chipani chilichonse ngati akapanga mgwirizano iwo ndi amene atatsogola koma kuti akhale kusana kwa ena zimenezo sangalole ndiye ngati atavomere kupanga mgwirizano ndi DPP ndikusintha mawu amene analankhula pambuyopa zikhala kuti zaononga kwambiri mbiri ya iwowo akabambe komanso mbiri ya chipani cha DPP UTM and chipani cha UTM masabata angapo apitawo mwina masiku angapo apita tinamva kuti chipani cha UTM UDF ndi afoli zikufuna zipange mgwirizano correct nde pamgwirizanopo IUDF anazathamangira kunena kuti koma iwowo ndi amene akulakalaka atakhala patsogolo zinthu zimene IUTM adati azivomereze zithaso kuwasokonezera mbiri kwambiri kwa iwo ngati chipani komanso kwa akabambe kuti ndi munthu amene akalankhula samatsatira mawu awo actually Lujeni zokambirana zimenezo zinaphwasuka chifukwa chake chomwecho choti sizinatheke kuti agwirizane kuti angatsogolere ndani ngati kuona kuti kuzipani zotsiliwa kuli nansanganya wankulu onena kuti nkhani yake ndiyo kuti zichita kutenga nthawi kuti tizimange pamodzi mpaka kuzafika kuti zipani zijazamvana kuti zisankho ndi pa 16 September ifeyo kuti muziro wa chonchi chifukwa chake kuyambira kujanina nena kuti mgwirizano wa ku zipani zotsutsa kutheka ifuka pali zinthu zambiri zimene zikuyenera kuti zimvane mgwirizano umene usanatheke ndiye ndikati ndione nthawi ndiye ndikati ndione maplan amene chipani china chilichonse chikubalankhula chifukwa chake ndikungopanga no conclusion kuti mgwirizano wa ku opposition sikutheka so pano ngati mukupanga conclusion molimba mtima choncho kuti mgwirizano ku opposition sutheka ndiye anthu amene wawanda amene akuganiza kuti paikha angagwetse chipani cha MCP chimene chili mboma right now pamenepo ndi pameneno pali vuto koma chimene chingasinthe zinthu zina kwambiri dynamics isaiwale kuti tikuyendera 50+1 ndi amene lichitibwire kuti palibe first round chipani chomwe chingaduse 50% mavoti Aujeni ankuche pepani ndikuyimikeni pamene bobo for a very technical reason keep that thought musaiwale yayi ndimafuna tilowetse Osman Galiati chifukwa Osman iyu ali pa ground pamene anthu akudikira Osman Galiati wadzuka bwanji ndifune kumene kuli mwadzuka bwanji kuli bwino nthawi yapita kale Osman pa ground yakuti chani amalawi kodi uli kuti apa ine ndilisalimatu chakumusi kwenuko itukuziwa kuti uli salima mbali iti salima ake ndisalima central chimati chakuna kuondwa very good akuitsatira bwanji anthu akuti bwanji mkhani apa ndili ndi malawi modzi amene afuneke maganizo ake ndithu bwino mwina mzanga ati nkhani yake ndimeneyi kuna kuti APM posankha running mate asankhe ndani komanso kuti akasankha ameneyo asankha amene chifukwa chani ine ndine Francis Yohane kuno kusalima central kusankha kwa running mate anafunika atasankha agangara na amene akuwadziwa kale komanso na amene akuthamangathamanga komanso ali ndi ubwino odziwa kucheza ndi wanthu komanso zambiri tikuzidziwa kale kumwe kuti ibuli mwina ku central region mwina agangata ifesi yangu jotani agangara ndiwofunikira kwambiri komanso akhala akurendera komanso rakharujeza nawo pasalola secondary school apa ndifo sangalala kwambiri kuti orakhala iwo nimene ikhazikhala bwino kwambiri ndisaonekera kwa Peter Mutharika mwina munthawi ino kuza bwanji yatsogolomo usaonekera kwa Peter Mutharika aife ndifoda ndala kwambiri chifukwa chiyembekezo chathu ponse pamene tikukhala pamene tikuzungulira tikufuna nkhope yawo ndi mawu yako titaona onenda kuti ponse pamene tikukhala munthu amene afunika atatipulumutse mu moto umene tililiwo ndayiwo mwina tikumaliza na alliance mwina mageji pano cha DP tapanga alliance kugwirizana ndi zipani zina mwina ngati za UTM UDF mwina anthu amageza kuti atatenga kumwina alanimiri kuchokera mu zipani zimene zino maganizano ndotani pankhani ngati mene maganizo athu akhazikhala beyopambana kuti zikhalibe choncho pakati pa UTM yo ndi UDF
zikhazo sangalala saka tuze mene mundimenda nkwa ndi mmodzi mwa malawi kuno kusalima chabwino. Ndikuthokoze kwambiri Osman Galiati amenewo akuti kliye akufunisisa kuti Mutharika atenge agangata mkatikati mwa chipani chawo. Ukhali ndi tsiku labwino Osman kumeneko kusalima. Nkhuche nakuyimikani tamalizani mfundo imene mmapereka iji. Manena kuti ndi 50+1 palibe chipani chomwe chingadutse koyambirira. Ndiye kumene kono amene atakhale number 1 kenako number 2 mwina kwambiri tekeza DPP ngadutse ene tikuyembekezera kuti zitatero. Ndiye kuti nthawi imene ndimene mwina ngapeze mpata kumadza peza no support ya zipani zotsutsa kuti mwina tikalowa mboma mukati support apapa tizakhala kuti tikuyendesa boma model. Awa ndi ma dynamics amene okay chomalizira naso limene apo ndikugamba za running network DPP makamba za konja achimo linenso kuti DPP ndi mavuto a human resource nende ambiri. Okay, chifukwa onse tikwatchula kuti agangati Japi Mhango kaya Blight Msaka ndi anthu onena kuti sikuti angasinthe maganizo anthu kwaika pa ballot box. Nde apapa ngati DPP akufuna aonetse nzeru kapena chamuna ndoti ranimeta kwene akuntenga kunja chifukwa mkati mwaomo sindikuona dzina kapena imene ingathandizire kubweretsa mavoti. Okay. Ndakuthokozani kwambiri Ankhuche. Pamene tikupita kumapeto ma analyst nonse komanso vayana pali maganizo apa kuchokera kwa Bambo Alfazema kunena kuti chimene chikufunika kuchitika based on zonse zimene mwayankhula anthuzi ndichonena kuti pasakhale mgwirizano wina uliwonse. Anthuwa aliyense aime paika round yoyambayi. Zimene zozo zipangisa kuti clear patulukeno number 1 ndi number 2. And 1 ndi 2 ameneyo obviously mene akatswira akhala kufotokozera mbuyo azakhala MCP ndi DPP at that point ndiye kuzabwere nkhani munena za ma alliance. Koma panopo nkale kutakhala alliance yotani sibweresa 50+1 first round, so it will just be a waste of time. Panopo asiyene anthu ayesedzida aliyense aime paika. That will bring a clear number 1 and a clear number 2 and an opportunity to do my alliance amene no going forward azakhale ndi meaning. Point of order. Point of order. Yes, Mr. Speaker, sir. Yeah. Maganizo abwino kwambiri. All right. Kuma pali vuto. Vuto ndilonena kuti mukamaza pitanso kuchisankho chachiwiri chachibwereza. Yeah. Siwina aliyense sizipani zonse zimene zikuyima nawo in that sense. No, ndawiri wokha. Now pawiriwo it means kuti zipani zimene zimakana alliance zinazi zikalowa mokakamizika ku alliance iko zikaziphatika to one of these two. But sakatokhala ndi mwayi okhala ndi mpando wa running mate chifukwa sakusintha malamulo sakulola. Meaning kunena kuti ngati mukalowa mboma ndenawa inuyo ndi kuti mukamkhala mwina the closest to power mwina ndi ma cabinet minister. Nde ngati ena amalira ali vice president wawo kumeneko what more inuyo kuti mukalowe president vice president ali wachipani chimozi inuyo kungokhala minister of foreign affairs natural resources ndi zina zoterozo. Tonse alliance number 2 big challenge. Ndakumvani tibwere kunoko kwa wonderful Nkhuche amene mumayankhula tipite kwa komwe tinayambira Gift Sambo. Scenario ndi imene yoyo kuti akuti asiyene anthu aende aliyense paika so that kutuluke 1 ndi 2 ndiye pazabwereno nkhani ya ma alliance. Maganizo amene wawa tikatengera perspective ya opposition titakuzazizimuka ndithu olamula ndithu akudusa even 50+1 iyo mukati MCP chifukwa china kuti mmene ndakambira poyamba ona kuti
kwavuta ndale ndi makamaka kukusija kuno chigawo chakumwera kunoku kuti zipani zambiri kwambiri andi zipani zake zikuthamanga kwambiri ndiye anthu amene wawa ndimona ngati kuti opposition yoyo mboma kugwirizana uyambire ndithu pompano osati kudikira kuti tidikire tivote kaende nthawi inake awo opposition atawuzazizimuka chifuna kuti ndiye kuti apopo manambala awo atakha kuti agawana kwa anyanyana kwambiri ndiye zimafunira kuti alliance yo mgwirizano trust aimange panopa osati foti kuwina wake zavuta ndi azana kuti akubwera we trust yaonongeka penepo pogwira ntchito yake kukhala kovutirapo. Okay, ndakubva. Yes. Yeah, ndezi mafuna kuti DPP ngati yomwe tunati fantrana mbazi za ku opposition kuno ionesese una kuti iyambise initiative ndiyo kupanga accommodate ya zipani zimenezi kugwirizana ndithu kupanga strike. It's not just a matter of kuti running mate kwamba kama deals ena machitika una kuti zipani zatakhala ndithu attractive na kuti zimange umozi ndi DPP kuti akupoze alliance yamphamvu koma kudikira kuti azadikire kuti chisankho chiyende kaye ma dynamics andale amasintha apeza kuti anthu omwe wati maona ngati atakowera ku DPP upeza mwada adala kupita ku MCP kuja chifukwa opponent wa mkulu wa UTM MCP ndi DPP tikatenga future ya UTM UTM singalowe mboma DPP ilipo DPP UDF singalowe mboma DPP ilipo ndiye kuyang'ana chakusogolo apo kuti azaone kuti kodi after zipanza saziwiti were kuti ena azaona kusogolo kuti I think tingowera kwa position kuti kenako tizaone kuti zamenye nkhondo ina yako ikuzapanga bwanji. Okay, ndiyakumvani Asambo, Dr. Chaima. Akuti tu ma alliance ajitike panopo. Peter Mutharika has no choice but to find an alliance and a running mate now from the opposition. If failure to do that is a guaranteed okay to the MCP to continue ruling. If MCP is a kozadi kutenga even 50+1 round 1. Ineyo ndikuchiona chimene chokhala chinthu chabwino. Sikuti chingokomera ubwino chabe zipanizo kapena DPP kuti tipite mboma wakunjago tikayenda zina limene amalala kulankhula ngati alternative government ndiye DPP osati UTM chifukwa chani chifukwa chakuti mbuyo DPP yachitakopera form bwino yachitako bwino ndipo yakhala ngati kuti Malawi panopo akamayang'ana zipani comparatively akuona kuti boma la DPP tinaliko bwino kusiyana ndi kodi bwino amene mukunenayo ndiye kuti amene anathamangisidwa naye mboma ubwino wake munthu ukozokhala kuti kapena chipandi kuti chikozochita zinthu zina zosakhala bwino koma nkubweretsapo wina kuli ngati kutenga kukhala ndi mkazi kumamuona ngati siwabwino kuthamangitsa kukatenga wina ndiye umadzachita sokompeya kuti bolanso amene namthamangitsa uchi zimene akumalankhulatu amalawi kunjako ndiye timanena kuti mwinanso chinthu chonena kuti kudikira ma alliance nkudzachita patsogolo chimakhala so costly to the government chimaonongetsa ndalama zambiri mbiri ndiye pofuna kuti mwina tithandize dziko ma alliance wa akanachitika pano nkuyang'ananso kunena kuti ma alliance wa khale anthu atasankha kale zipani zimene zikuoneka kuti ndi zamphamvu zokhala ndi chikoka komanso zodziwika dziko lonse. Chabwino ndikuthokozeni kwambiri Dr. Chaima chifukwa cha nthawi 1 minute 30 seconds wonderful Nkuchi wrap up. Yeah, ndibweza maoni manenaja kuti ma alliance wa ku opposition avutirapo chifukwa palibe utsogoleri ooneka kunena kuti anthu kumau yang'ana momveka bwino komanso kuti kesi imene a opposition akumatulutsa kuti ndi chifukwa chani anthu achoke ku MCP ang'ane ku opposition iye kumveka bwino kukatsala kumaleta competing kesi kuti mwina iwowo atati alowe atakupanga zinthu mosiyana chifukwa nkhope zake maina ake
amene akunena kuti atha kutenda zinthu ndio omwewo. Okay, zikomo kwambiri Ankhuche. Wayana, Ankhuche alibe hope in the opposition. That's the kulibeko story yomveka yokuti chifukwa choti ibwerere opposition yalepera andisakutha andingwirizano sutheka ku opposition. Wrap up, we are out of time. As mgwirizano uzatheka chifukwa chonena kuti people will not have a choice. Marriage of convenience. Ndi utenga po mwansanga kuti akuchita follow program koma iwo akuti awo ndi mawu achikondi ndi malangizo ku chipani cha DPP kuti chonde mukamasankha running mate muonenso age ya the president. Akuti chifukwa mwayenera kusankha president onena kuti azikapanga compliment the president kuthamanga because you are president you azikakha kuti he may not be able to be very active because of his age. Ndiye wachibiriyo akhale munthu onena kuti akhale onena kuti can be able to compensate that. So I thought it was an interesting very important. Otherwise tikwafunira zabuno zonse zipani zonse tukudziwa kuti ndithu ntchito ilipo koma zabuno zonse andi tiyamikire kuti ma discussion amene akuchitika mwantundu ngati umenewu tipitiriza kulankhula mwantundu ngati umenewu tikumanenso mawa program yathu ya Ulinji. Ogulinji tikudalira ino Ogulinji Amalawi kulinji ino Kulinji kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji Kumzuzu Mbwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akotia kulibaji Kudi usaruga kulilabe Nanga osolola ledesi ya odija Shirugu goshu yena manji Nanga ngani zonyadi sasi kulijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kudi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga otuta mwazuga baji Nagata mziledio kuburiyani Ogulinji tikudalira ino Ogulinji